atughi shi Apu Alhou shikimthi ani. Gholono aküpüghü kümlamqo shikimthi, aküpüghü lo aje sütsüke, agigiu shighi aküpüghü hipau ikhilve ani. Ningu küpüghü lo ilo ni ikemu ino kuchou yesü lakhi ishi phisü paghini shiani. Lisha 124, ajo 6, 7, 8 lo ishi phisini. Ningu Ampeu shikimithini nolo, pano anighimi pelo ni kütsave pemo ke. Ningu ye aghau no aliche kishimi liche lono pokaluve kemi toi ke. Aliche icheve, eno ningu ye kukhophe vai. Ni kukuphu ye Ampeu lo no ighicheni. Apu Alhou shikimthe, Alhou no ningu süsho tsüpu. Pano ni kuphu keghenguno, pano ni süsho keghenguno, ampe hipau lo, ayeghi lo küxü ke, agham jeli thokha tugha Saitan na, ajeli thokha lono ningu ghujo apina, ningu lo aküpüna tsa apina mu, Alhou no ni küdau aghe, Alhou no ni saphu tsüke, tishena ni pelo no ghi, 222, ampe hipau, ampe ashekhau, akhe ashekha, atsala ashekhau, tsala hili ighilpeke. Shikimithi keu pesü Ampeu Alhou tsani. Aghau no alicha lono pokajo luke toi ningu pelo pokajo pesü itiji achine kili chesü ighilpeke. Ighilkemi kümtsü lo Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Ayeghi lo küxü ke, akithi yeghi ke, ni kukuhomqo. Akibo hami, anipu no shipqave aghineni na, akimi no shipqave aghineni ke. Alagha lo akukuhou lo akichai tiu dolo. Akithi no, ningu shipqa kileve aghe mtha ke, ikemu. Kuchou yesü lono pike. Ningu ishi zakiniu 114, ajo 1 lono ishi pe. Nongu ye Ampeu Alhou timiqo ke, tighenguno thivekemi ghenguno nongu no muloqa kevilo Alhou tsani ishi pe. Ayeghi lo küxü ke, muloqa keu ghi akithi ghi sholupa pe aghi pinamu. Ningu thivekemi ghenguno idechilo itiba ghenguno amulo ime moni ikemu. Panongu ye kiu ala keghulo kilana aküxü kishi kha kena panongu ye ado agholo kiku lo kha kelana panongu küxü kahave kena idechilo tipaqo kümsüni. Nimlo ime akepu kaha, ikemu ningu ye, Alhou no ningu no kiu ala akelana ighena ningu salunani kela, ningu küxü tipau kümsü jughi, tishi ni küxü ghenguno kümsü chile ani thono, kithimi ghenguno qa akevilo pe Alhou tsana pe, ningu akithi papu sasü kusho lo aghi pinamu, qamlo vekemi, khile mu idechilo tipaqo kümsü mo ikemu, o küxü iküxü aghena ampe hipau asheholu pe, akhe ashekha atsala ashekha ili isülu pe ke, shikimthi keu pesü Apu Alhou tsüni. Ningu pelo no ghi ampe hipau lo, aghau lakhi no aküsü lono pokajo luve ke toi, akhine thokha küsü kini lono pokajo süsü itiji achine kile ileghi pe ke, Apu Alhou shikimthe, eno ningu pelo no ghi itiji, aküpüghü akimji kiu mla pe ighi ani kena, hi kümtsü ogho opulo lono ni küpüghü ni kimji asheholu pelo pe, ni küpüghü lo ilo ni ke ningu kümtsü shikimthi keu Alhou tsüghi akighini shiluveni noi. Apu Alhou, o jishiani, o shikimithani, Ampeu. O kikimiye ghenguno no shikimithe, Ampeu. O nono itiji ningu kimiye tsüpüsü. Ningu pelo no ghi Ampeu. O shida tsükhodo hipau nilo kivi shi 222. Ampe hipau kishekha shilono. O chine keu kümla kila chesü ilo ghi lupeke. Aki kheu lono shikimithe. Ni shini ghungu kümtsü shikimithe vetsülo. Ampe hipau lo akithi aküqa kümla ghi sholupe pa ghi nani ke. Küsükini shilu küsa thokha hama jeli thokha kümtsü sholupe pa ghi lupeke. Ikemu Ampeu. Idechile ningu pelo no ghi khile namti kümsü pe kevilo ikemu. Ningu küxü ye keu ala kelo nono ghenguno ni kuno inla mtha ke. Tighenguno no Ampeu ningu pelo no ghi. Alo küthü lo aküpülü vecheono, akighini vecheono. Ampeu o shopu khüpe olo kulube ghi khülo ape kepu. Ilhou nono ningu lo thilakhi kümtsü süsho kümgha tsüpeni o shikimithani. O jelo no o chine keu kümla kila chesü ilo ghi lupekemi kümtsü. Apu Alhou no kümgha tsüpeni ke o shikimithani. Akiviu Jisü ningu lo itiji. O chine keu kümla kila chesü ighi püzü. O sasü kupo shini ke, shikimithi keu o tsüni ke, o je pipi tsüni ke, o je sükhe tsüni ke, no ye kimiye kini lhou kiho, no ye kuphu je keu lhou kiho, nono ni süsho kulu ke, tighenguno no itiji ghi, o sasü kupo shini ke ghenguno no o chine keu kümla kila ilo ghi luvai, ilo ghi luvekemi kümtsü Apu Alhou no kümgha tsüpeni va, ni küpüghü ni kimji hu tsüni ke, ilihi aküpüghü lo yesü vekemi kümtsü o ngo agha petsü no, ogho pulo lono ni küpüghü kimiji kümtsü hukuthu eno kishekhau shisüpeni ke, tokha kümtsü phijepesü Apu Alhou lo khivetsü ghi khunji ni khuluve ani. Amen. Aküpüghü pa kümtsü lo ani ke ghono aküpüghü phisükeu ye shimuveni, eno itiji alakha kipeu ye, inoli kashini di chishi aghinlimi, akiyeu no ino toki ye chopi, ishi ikujo apachepu no ishi aküpüghü pe ithulu ani. Ningu aküpüghü lo akitoi, ale akikhi 402, hukuthu le 402 la pheni, nongu no sese. Kümtsü kuthogho ne. Aküpüghü lo aketoi, ampe 200 tsa ino qhevihe chophi aghinimi adope tsani. Jisü Khristo puluchekemi khijeno akha chilchipüzü ampe 2022 ashe khautsala tsulanjela. Nazareth no amtisi no kümtsü kümha tsani. Alhou no Ningu kümtsü tsüchumta so ampe ashekha tsala tolpe keghono shikimthi ani. Itiji akpugha kümla qono ipelenaghi ado hipau lo penike ijusü keu lo alokeu shi panongu qo shikimthi ani. Eno nikuholo apunoqo azanoqo alayemi akuholo sakphemiqo apumilimi eno lhothemi kijeno Jisü Khristo jino khuluvekemi Khristo shichu, Khristo shichu ipi akeu tipau ye Khristo tsano lojivekeqo, Khristo jivekeqo ipi akeu no. Khunoqo no Aghungu Kimthe lono Jisü gholo kuposhu xüchengeno tipaqo penike. Nongu no Jisü shichu, eno Jisü ji yepüzü papu lono da Jisü püsü acheni hipau lo ighakeu lo khilemu piye lajupa keu ado shimonanke ipi nongu pelo vesal penchani. Ampe kheno kini no mkukini aqaumpe kikini ishipi akpugha lo ani. Ike anhemgha ye aqa shivecheni. Alomono paye peveni keza, pitiveni keza, mumu kütami tsüveni keza. Ike tiye anhemgha qo no aqau. Ampe ye wuveni igheni. Atsala ye wuveni igheni. Tono sütsa tikilo ye. Ipu yeki kithi tsa no pingelo ye. Wuvekeu mpe kikini tsa ishipi keu no aküzü püsünani. Ipu ampe aqau ipi akeu, yes, common error ke kümtsü no piküchü kena Nagamese ghi purana sal ipi cheni. O ningu sümkuma ghi ampe aqau ipi cheni. Ashekutami ghi aqau, aqau ipi cheni, actually, kuchou lo ye, wuvekeu mpe kitheno ampe aqau kumo ke. Nongu pelo no sümtsa tipaqo no pekchulu penike tishi pelani püzü. Ampe kheno kini no mkukini ningu no kishi kela tipau phuzuni kela ye. Ampe kheno kini no mkukini ye ampe 2020 December mkupti lono Wuhan lono corona pi apu tipau pekshesü mkukini tolo ithokitolo pekshi kepi. Ikedi corona virus tipau no timi kümtsü kemi khipa aye kha kümtsü aveksa shi kibe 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 sü ampe hi khazana kini no mkukini tolo ighani. Ipu taghi ampe khazana kini no mkukini hipau lo Catholic qo no pisa kümtsü pu kape robotic industry. Robot no artificial intelligence mla pu tipau no aye khala pisa nyo no pisa kümla bilesai. Ite Saudi Arabia la tojim lakhi robot no mla pu no first citizen of Saudi Arabia. Ti pegani. Ike 15 BC, 20 BC, 40 BC, tipaqo lono aya khala migration pi ishi süsü opüzü kana süsü hekive kilo. Ampe khazana kini mkukini hipau ye, ningu no ampe aya kha Second World War ashekha shive Hiroshima ngo Nagasaki kuma lo atomic bomb süba aya khana thü, aküshi che pumuke. Ipe kümsümna titkhau ye, aya khepau lo industry factory pu, timi qo pelo ki shalu kono shi khapengila, mla süsü, egilo hi ampe 72 to 100 years. Aye khaye patta keu thuve. Thokü kümtsü timi no mla phe. Alhou no mla süba keu timi no ajila ajila mla phe. Aye khaye ishi generation no kha kide, khuno tikhelo mazu, khuno tikhelo alo kone ishi no kha kide khampe. This is the best generation we live up tonight. Ijitola ningu kha ye aya khala generation kümtsü na keu. Thokha tupu mla phe pu chu sholu, thokha tupu kugela aya khala kushem, tsi khablo na vethalu ayu, ningu tikheli po, ningu nike, ningu yogona kuma tikheli. Eke, thokha tu Alhou no süve keu shela de timi no ihulo keu mla khapu, thokha tupu mla po choi to hi ningu alo we, ina taba nyo ti. Hu pegani. Ipu ito yuna aya khakum te jela. Tata ningu telecast na pa ito yu ngwa America la kai ata begi sulani. Japan ma tabi hili ningu telecast pa hili kai. Aya khachibna khagulo. Ambe khazini kin mku kin hiya egona lo kuno shikha bacho. Ikemu ambe khazini kin mku tsungno holo ye. Aya khaipo ye. Agigil chowani. Some changes will take place on this earth. Kogela kya agil si sovereign. Ipu nyu kha gimye. Tibo shonai. Ikemu nyu kuno kono Krista ijibu ngwangina. Bo kabashen. Ide nyungno Nagaland context lungele ye. Ambe khazini kin mku kin le ye. Atlo huktulo na Simhoho ngo, o SKK küma kümna buna, Simhoho no panongu no bumu kepu buyu pu nisim alokhe süktsü peve. Aginiu ye Western Sim Youth Front qo lo kevilo Ashakdam na kevilo amphula Akhisülo kit po pidi iskela nsim para tsogoi zabe. Bashela Oting la Indian Army qo ntim toku ve khesuna alo khe kümna pere buzü ENPO qo no, ENPO qo. Eastern Nagaland Front ve ko ba ENPO. Au public organization pono pana ye Nagaland State olo ngumwe. Ibo pana ta shivile bi tibo move shiki dutol jebi. Kya shaka shimbi. Naga mo India Naga independent kono ki kupta se kyu hi ambel hot ntolo kumna se ba kila. Shitula shomla pi. Ikele Eastern Nagam kono pana ta shive Nagam hi deni wa kyu kopta shive. Ishin badli suggestion ku pyara kerte. Politician kumna panna ongko shangi chiran kemu. Zalan mo tidu ke bana ba ya ni ka sükchini. Ni ka sükchini. Ike ambe khadan ki na muku kin le. Boko kumtu ni ka le pegani buza. Itaghi nsim sakpim kümtsü na hiya sim bap kepi pukhibe kimi ambe hipau lo ye tishi ithulu ve. Hipau vecheono sim khakhanenge, hipau vecheono sim jai shitsa kim timi perim buzu ningu ipo amne mani. Doctor Hoto kuna le phikeu ye ashak tham sapipin. Sakphe shi hashipin ishi pi aghungu tsala no pikeu ale pa phe. Ikemu sim nomla süsü pole kola moe. Ikemu Doctor Hoto kuna ale pa kasike ono pa shikim thane. Ike ningu ye. Itaghi kiphere la sima yokono tsalam ENPO no panata shiveno pa nye Nagaland no kola angi thonye ENPO la mupi panna mche pegani. Atala kila ye idihi Maiba group ko, ani idihi 7 NPG qo parong. Küpütsa laghi mthamu ashi homla pi. Inyu ngi la problem ampe khaje kini hipaqo tomo khapse roghani. Ikemu khobor alo lakhi ye. Ni kuhou hipau ye. Alhou kümla aghile shipani. Ipu WSB kini ni kuhou akshetsükani. O pastor pana union qono ni kuhou no Alhou kümla shikeu lo akshetsükani. Ipu ni kuhou ye WSBK bocholo akümla kivi shikeu kuhou kepi kütami no akuhou hipau akshetsükeu lo ni ghono Alhou shikimthani. And new senior pastor Dada Zatke Rochel, and Dada Vikato, new deacon chairman, kuma shikimthani. Akuhou hipau no akivi kümla mla püzü kütami no akshetsü keu tete kitila tsa kumoe. Ikemu ningu ni kupula pa khanle kuangi mala. Ningu no luchuna po imra mo sani. Itaghi, nili 1918 na kela, ampe lhobdi kinshana di. Ike, ni kuhou lo, yes, azughi hami ye tolghi kemu kashi totimi kini. Lakini UPS lo ipe, lakini NPS lo ipe, püzü akuhou za ishi keu no, eghono amunu kishani. Ete kije kecho. Kutomo no promotion ithulu pa nene. Kutomo no akümla kivi ithulu pa, akümla ithulu pa nene ikemu. Akhoto shiaje kivi shipa keu ye. Tighenguno ni kuhou ye eghono ma kepi. Ningu no akini shikeu alo no khochile tsüke shikimthani. Süni dolo, shena ksamla ki, yuku kit pa no. IPS ithulu ke. Naga sim kümtsü no kughou no tipau je ithulu kela alu kivishi, ni kibolo ni pegha kite, ni chikzu te, ni gham te chikümsü pu, sim kümtsü no party pa mnakhe. Ni kuhou lo za alu no tipaqo timi chekeu kutomo, tipau tsangi bini akpu shipüzü akümla shini. Ide ni khuni, atsa lakhi pini ye, nongu no, ho pa subject mono kusha penja pi kümsü sikilo. Yemo. Kichimi qono kagha kipesü enkiu ye. China lo akau Hangdi ipi tipau kakelo kino Great Wall of China ike, 204 BC no ike. Ai, kikhi pulo timiqo kighasho akümla shipe, text mla kiqo kighasho heqipa akümla shipe, apha phukchupu engine shipa akümla shipu. Wa, 500 kilometer ajelono feet shika khelo feet 20, oh. Te kutemi kemta. Ke tipau mla kelo kino, Nagami apumi ilimi akhejo, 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 army pumla keno, kuptsa puno, pove kiqo ningu bani. Kaku hamla ithulu. Ike le hesangi lo namqo 1400 years. Ino kümsü kelo Mekhen lo ye ningu, Samsok lono Mekhen lo kelo te ningu, te 1200 years old kino evamta. Ampe kheno kya akhekin, no, akhekin momu 800 to 1200 old kino Nagaland lo amta. Ike le khikbes ishi ike la khaghi kunomu atu tsamhe keu kabesü tino ikitha. Shitsam qono ai iqaphe puno, tipaqo qono ashi akhuno qo vekhipu tipaqo iko lhapu, tipaqo qono mse kiqo, tipaqo lono. Teni nilshi kumo ashe kümtsa ye kha kümtsa. Adam mo Eve tikhelo no tipau tishi ghivake. Eke tishi khüsü, mekelo nilshi noqo ke, tile nishi, tile. Ningu kümtsi tsüsü yepüzü ighanu iphonu tile no, laza kizü ghathi vethi ba keu palono ikho ningu nunumi emtsüqo tlano ilo matiz lo ngo pu matiz lo khirüm to pu imlo pu Tile no sung kbagi hiche phike we, kusa kum phike. Ike tikheli hipau. Ningu likhi kha keba ningu ona thi jo ngi kente. Ike Alhou shikimthi Khrista ta kivi elpüzü ningu ka besüna Khrista msheba ake tsübe kilo Nagami ye aya khambolo kisulba. Ipu Alhou no adokto tsüpüzü ningu sawu na paye adok shok male Nagami ye kono mtotoi pevene pu Nagami ye kono thivene kepi ne chikumsani. Ike hipau lo, tiji, akhotono, lhasimi kunoqo ye njema, nongu amlo kulo shipüzü, Nagami ghotsüghi shitsümasa. Nongu Nagami dua shitsünke kono, niko dua shitsünke kono, nokipo dua shitsünke kono, eno Nagami dua shitsüpu saphenke kono, kapta masa ke pino, kaplo pilani. Itaghi ampe khatsüni kini muku kini ashi phuzü ngele ye. February 24 lono Russia ni ke Ukraine ni ke ithuktsüla shaphi. NATO country na shikana khapüzü akupu tsani mu ithuktsüla shaphi. Ike nongu Ezekiel ake 29 je, ake 3 39 na bai, ho Russian president ho ba tungi kumo, Alhou no aike ka besna pa mkhla vetsüpu ushena pa sap chivena shi. Ezekiel 3 39 na be, pa tungi kumo, Russian ho ba tungi kumo. Iba Alhou no pa ngila ai fusat na sap chivena shi. Pekha gana nungu tane pekha bai. Ipüzü Naga gholo lakhi lo philkeu ye William Tolstoy keu War and Peace, pano ipu pa Nobel Prize ithuluke. Ike pa ye Russian mi kükami tianu kemu pa ye Russia khepu ike Kremlin lo pu atoji mi ampe chighi ja. Shakino küma küla pu anu chighi toku, lakhi mu pichimo, akutumu khakun, ipüzü pano War and Peace keu lo, aya khana, pano kaku ye pu keu lo Nobel Prize ithulu. Ike hu Russia ni ke Ukraine la keu hu pa ye. Khaghi Ezekiel 3 39 pi ye pe khivekeu. Ipu ti ino, ongila, momu mkhula, ai kuhosupu tipau no pesu vena ipa keu. Pa ye tungi kumo kahaveni. Ikemu pa ghamlo, aya khaghi, azan pa ta gilana chu. Ije shi ino no ba keu Saudi Arabia lo robot to jim la kim la bo first citizen of Saudi Arabia. Khuri thangya. Akhaksan ho tsogo tsogo. Ipu false prophet ipi ana ba keu robot no shimem thana. Ko hang Roman Catholic ko ke pisa kümza pu robot industrial invest ange. Ike artificial intelligence, ipu panongu kika di robot no tim toi, ningu intelligence be thala ki toi, sivena tipau lo chingela, aya khat pa kushon tai. Iyo, we have to prepare. Ningu kutope khema sanai. Ipu ampe akhe kini no 2022 lo hipaqo kümtsü ipeghi akeu ye, there will be a great change in the world. Eno kughou Khrista kuhipali keu suvengino. Reverend Zatker Rochili sumla veleni. Pastor Nyuki sumla veleni. Pastor Ukate sumla veleni. Madam Twinkle sumla veleni. Madam Nyuhuli sumla veleni. Nilo Zili sumla veleni. Beka sumla veleni. Alhou kümla shakimi. Pai khavne likhi suvena yoku. Likhi suvena. Tigungbi no pula kai ni sumla vena. Ipu kughou Khrista kuhou likhi su ungena. Tis khau no. Aya khabola akili habi. Ke new time lo ipeghi, new time lo ipeghi molvi. Ikemu ningu ye ampe tipau lo kive so cheni ipi ilo kümsü tano ulo pani. Ampe khano kino 22 kilo kuja. Ampe is nothing. Ka pa ya ampe hasa keu thono kumkha. Pa ya room kha, kuram kha, nothing. Ikemu ningu ampe kilo khan yono, ampe khana kini. 22 lo. Khono kono akümla kivi mla püzü. Ampe Jisü Khrista shou pukhipe püzü. Aküpunu nalo chingeno. Johana atsa kiviu, akhe 6, ajo 53, 54, 56 philo. Nongu tini tlani. Akiniu ye, Roma akhe 8, ajo 1 lo, eno 2 lo. Ito ye kuno kono Khrista gholo, khakimi püsü ala chechengino. Kilemo panongu kile khimai. Kughengu Khrista philo akhüpi akeu huno, inka pesüno hokhe sheta. Tighono nye, thive mukha na pi. Alhou tatli lupkhuni. Shiri nono vili vekite. Nono Jisü shichuva. Nono Jisü jiyeva. Ike Jisü shichuva pa keu no, noye Alhou tsana kisheku loshi o kughutughüva, o shikava. Noye Jisü jiyeva pa keu noye aghungu kimthe no khutiva. Ipa aghungu kimthe keli akupu yebe. Ba kuche sele ba keu olo khiveta. Ike no tipau kena chechekana pa ye noye chima khina. Noye chima khina. Ale, akhe chekina room kuta jile shapani we. Ami kuchemi laghi leye, ami kuchemi laghi ye. Mzucho we. Eno pana pula jikeu laghi boya achi kahai, ichi kicho. Ningu chive na, ije ahole kaku tipau hephongelo ye, pana pula jikeu lo achi kahai ba keu je. Ije je, mjani kipu tsana, ije khuno, Khrista tsa chilu, Khrista gholo kha aghungu kimthe pesü achinge po ye, pa chima akinu khan je pi tsakecho. Ye tighono, ningu Khrista gholo kha kimi. Ningu gholo mla kha kimi. Ningu Alhou sümtsano khijikiko. Ningu kümtsü no. Aghüba püxü masai. Aghüba ye aghungu kuho shi masai. Aghüba ye Alhou no sajiku kuho shi masa. Eno ambe khazana kini no, 22 lo ambe khazana, kini no, 22 lo ningu no keu toi Alhou sasü kubo shi no khakela. Ighini kini belaghi. Tishi Alhou ningu la kümla shi tsüpeni püzü nongu khije no. Akha jil sha püzü ji, awe pala sulkela. Kümtsü magha pene püzü, ambe khazana kini hipau, ye, ijiji bara baji na shikha shivenani. Ikemu ningu ye, ako hipau, ye, ijiji na shikha ke, lai. Tighono ambe khazana kini no 22, kini keu tsa pilo akeu lo. Chilo yem kümtsü kümalu peni, nongu shikimti. Aküpüghü lo aketoi akimchile Harvest Voice qo pelo ali phelve penke ado tsani. timi, khilemu khivechemo, shiluküsa küxülo, akemi qo khape, kitimi gholono, küxü chili shitsü, shikimthi keupe, Ampeu tsülo. Ashilo küsü, ashilo küsü, pano ishi pivitsü. Ghungulo küsü, ghungulo küsü, kümtsü shi pivitsü. Niu la jupu, küvü keupe pitsü. Ni küpülü chejuluni. Ayeghi hiye, nighüzü yeghi lakhi, ghulo lakhi yeni, ghüzü shekha shiveni, tsala hiye küghüpu, dokivi tsala ke, Ampe kupuju lo, nisü shotsü keu. Ashilo küsü, ashilo küsü, pano ishi pivitsü. Ghungulo küsü, ghungulo küsü, kümtsü shi pivitsü. Niu la jupu, küvü keupe pitsü. Ni küpülü chejuluni. Ampe kümla ye kipti ado tsani eno ita tipu shelo shighi niu phasü niu kha ado kitila tsüve ani kütsügholuve pini. Alhou akishe tsüani, eno vela tsedolo, achine kipui ghi kemu kümtsü lau, alo kivi petha tsüani. Yepthi pimphi zono akimi khuani, potagha ye kipheu press pangiti. Panna saje lho zin tsüghüphe pu saje sü tsüghüphe mbeke ijinong phatsü mlava akimi khuani. Nikimi kumoe pu tsüghüphe no gini potagha ye kipheu no. Igidi ighingyo tagha khani lono nongu küphatsü nke kimiye püzü kuthu tsülo ipi nongu qo piptove ani. Pi phisingela ado tsükhange ghono no te yepthi kitila masa kipi kitila ishi pi tipau dopüzü. Ighono mla kha kimi kümtsa lo shipe panke ke ghono nongu lo nongu tena aghi lo khi philo ipi nongu qo khunjuani. Purana Bazar Sim Baptist Akoho East Dimapur. Ampelo kümla yepthi lu khi lakhi lono liphikhi shighi lakhi kuto. Mkukini mpe kimji Kristo lono ghoküna kükha kükhani. Colossian ake 3 ajo 13, 14. Shikimthi keu eno sükümsa kulaghi pesü Nimpeu Jisü Kristo tsolupa ghani. Ninguno ampe püthü lono pa vilo, ni kukuhemi kümtsü ghenguno mgha keu mpe shilupelo pi. Inikhu akeu toi, ningu pelo aloki vishi ampe shekha tolu peke aki kheu lono alo shikimthi ani. Adaghulaki lhoksa, eno azümlu kümka kiu kiu ighi pinamu, Alhou sükusho vecho ningu pelo thakhikulu shilupeke Alhou shikimthi. Khashimpelo ningu Alhou qhemqo ye ta emeve, kughengu COVID-19 küsüno, ampe kini ningu vekucho khive. Kiu kümla kaputsa mla anepi ta kütaha kiu shive ikemu Alhou shikimthi tokulu ningu tsükeu ghenguno. Alhou shikimthi Doctor Vikata Chophi no nikuholo chairman shakeu vecho akümsü kivi kutpo kivi tsüno thokha kümtsü akhua ye kivi lono mla eghilu keu ghenguno no Alhou shikimthi eno new chairman shikimthi Alhou no pa küxü pighi ighini keu mpeloghi akivi shi mla wolu penike. Alhou lau lakuju shitsüani. Aghinimi, eno aghilimi, amqo kümtsü shikimthi, mchomunu mono, azükini shi, mla eno kutpo tsükeu, Alhou pelo panongu kümtsü kümghatsü peniu. Akinimqo eno ghatou, asa tsügholo Assistant Prayer Convener qo lau shikimthi tsüani. Ampe kupuju ni kuhou ghenguno, lhomono, inikhutsü, ighikeu ghenguno shikimthi. Media lo Sakipheu ino Abeto Shohe, eno paqomi shikimthi. Azükini shi, ni kuhou küpüghü yepdepe, timi kütami ghi, ninguno thu akeu ithulu peke aki qheu lono shikimthi. Ampeu Alhou no pofu shi panongu kümghatsü peniu. Ashikashi ikemu akhoto kuchou. Igholo mla kha kimi kichiti ino kiu pikena kutpotsü. Eno panongu kighini kumto pesü tamono Alhou vilo inikhutsü keu shikimthi. Khashimi pelo, ningu pelo asa tsügho khuju kuthulu peke Alhou shikimthi. Khashi ye mighikeu do pachi, ikemu igholo mla kha kimi kümtsü pichimono, ploni khi Alhou kümna shitsüke, Alhou pe, Alhou ye, panongu sho amlo kani pütsa. Ako boktha bojolo, ma sakepu vehu jeli ghenguno, bemako pasü nivkhu vijimo pichebe tsüke. Pano azükini shi, eno khathathai, amako pekhe ighi tsüke ighono pashikimthi, Alhou no axukushu patsü peniu. Pashele ti akola mla kemi amqo amqo ipeqo ite adol moveni, te nongu na thino ti phinangi ke te ado ve khamani. Kemla kikini shi veni. Ni kuhou no tsavipe kümla lo chosü akeu. Ino Kheviho Asimi Missionary Lesuipukhuri West Bengal. Kimtete ashihova. Ino Sagar Karkidoli Evangelist Soren Baptist Church West Bengal. Te ningu ete athaqo azume tsüghi pufpe ngaphe. Khaduna kini namkhu kini lo akuhou mheghi mlasulu eno qhüsulu keu. Doctor Ntoshe Jimo ki shitsü, zükelo ti akuhou mheghi kumo kemu akuhou no asachu kümla shikeu. Nagami dolo, Sümi dolo, khunomu shimo keu, ni kuhou no shiba keu kene. Iketi, patha, paqo, tsüsüsü paki shitsü pu itaghi, hipampe kuto atha kupuju pu itaghi, ighingimpe no uthupüzü scale pi tsüne shiani. Iketi hiye ni kuhou mheghi kumo kemu, ni kuhou no amheghi kümla mlasulu keu lo kisü tsüani. Commercial Building High School salo shikhilu, teti ajola pungu. Keti, ighingimpe lo ningu eti hipa lono ighila khuki shione shiani. Likhuki, animgha khikepu eno bus khikepu kishikthelu. Opughenimqo no ngo pekepu akikini shisülu. Akukuholo, akuhoki alu azu akhache, pekho kithelu, stage shibangiti, pekho kithelu. Shoinami küzüki, eno kungu alo, yeghilkha sofa bangiti, yeghilkha qhüsülu. Chairman eno tsapili kümla hiyam pukho eno pekho kithelu. Ighi kulu akithe Bolero qhüsülu. Ithi kulupu te media bangini. Ithi kulupu mqo ghenguno boktha mlasülu. Küpka küpka msakeu CCTV qhüsülu. Kemle CCTV qhüsüke ulhe abuhu. Pesa khichengena asa hemna. Uthikin tala poko thavani. CCTV süke nukhu ke bangi shamthapu. Damlo sancho. Kuno poko thangela. Küpka msakeu security chest akulo qhüsülu. Tsapili bohu. Tukulomla keu lakhi qhüsülu keu bangini. Amplifier qhüsülu, sound system eno laptop vehulo petha masa keu ghenguno. Mats, curtain, akuho eno office quarter qolo petha kipu qhüsülu, aye phungo eze, curtain qo qhüsülu keu tsüpani. Azülaki akivishi mlasülu, Hukdau pasüpkana ngo jigu ki tipaqha azla kea lo mpu kumtha kumnana amlo ghime pike tipau kashi aki vishimna vekutsa. Ighi kulu khikepu kini mla ena akhemqo ki lo pukho keu shitsü. Alo shikimthi khikte hoho ikho khila khila na küthuk tolo alo kepu shi koholu atsa peu Reverend Kahoto Jimo ena Inoli Kaholi Yeptho pama kusüno koho koho ke tomo no Alhou kümgha meghi ighilu. 2022 lo kütami kukuhou lau akhu pütsükeu WSBK Netoha Chekujo cycle rally bengini. Netoha Chekujo lo povekeu 2011 ena akhepdi te akhuna timi akhe tsüni akhuna khokeu lono povekeu. BSA lo kupukeu 2020. Yetho Baptist akuhou no ti akhu aktheshil keu lo 2005. WSBK Platinum Jubilee te zola ghokeu lo 2023. Goalpara lo khikte lo izükeu polono povekeu 2010. Samaguri Sim Baptist akuhou kupukeu 2010. Ibile lakhi chime pangenoga. Purana Bazar B Sim Baptist akuhou khakhela 2010 keteti. Hili he ilagha mo genoi. Genong na akimi khas piti ithul kela ti tighi yesibes penke nong shikim thani. Ito ti Nikola ti mlakho ya aki hiya ti bako ya ti ado vekha mo veni. Ipu ina Alhou kümla shilkeu 2022 belo. WSBK khikte hoho Sohoi Baptist akuhou lo kuho kela Alhou shepe shilu. WSBK Netoha Chekujo ghenguno ikhono Chumukedima lono timiqo sasü ikighino nikuhou no aghulu shikelo timi akhe tsüni no akhuna pechulu Alhou shikimthi. WSBK Ordination Board küküptsa lo eno anguagha tsa küptsa keu lo 63 ulu. Platinum Jubilee Monolith Committee küptsa keu lo 63 ulu. Akuhou kütami no iku keu lo 56 Alhou shepe shilu. Angaje keu lo 64 ulu, Baptist keu lo 63 sülu. Aki khakeu lo, aki khakeu küpü lo 57 sülu. Küsükini pütsalu keu 56 ulu. Ino akheu akchiu shi akelono staff bidi anguagha tsükeu Alhou shikimthi. License eno kimkhi nguagha tsükeu Reverend Tohove Sema, Inoli Nihuli Kids, Inoli M Tungkul Kiba, ino Kheveho Simi ishi tsülu. Aku lakhi lo khai timi bidi anguagha tsükeu ye nikuhou no atughu shiaghi kepu toi ani. Alhou pelo panabdi apachep kümghatsü peniu. Ino Alhou shepe shilu keu 651 shilu Alhou shikimthi. Külakupu tsükeu 57 tsülu. Eno sülu keu no 529 lo ulu. Akithi lo ulu keu 56 ulu. Kishakha, khashim pelo nikuhou kimiji ye Kristo lono ghoküna khani, Colossian ake 3 azo 13, 14. Atsa tipau no kümtsü shikumtulu. Nikuhou ye ala kutomo lono thu keu shulke. Alhou shikimthi ani. Akhe küsü ghau, aghüchikpo ghau, kholo shinshimo keu ghau, tipaqo Ampeu Jisü Kristo küka vecho thekhilu peke Alhou shikimthi. Adoksho lono inikhu chekeu Ampeu Alhou no nikuhou lo lhothemi kini asachu shi khakhetsü. Ili Vinika Kiho UPSC thekuju lono tokulu shi lono public prosecutor lakhi ithulu vea. Ili Vinoli Aomi NPSC lono forest ranger lakhi ithulu. Alhou shikimthi, Alhou no lima kümghatsü ketoi. Ighini keu mpe qologhi lhothemi kutomo khakhetsü peniu. Alhou no nikukuhou lo keu mla vetsü akeno Alhou shikimthi ani nolo Alhou she. Kristo lono akheu Reverend Doctor Ziki Rochil. Tiye kütami qo ghi pi püsüngala doku sholu na keu la. Tighenguno ino nongu khunju akeu ye kimiye püzü akimi khivazü lo püzü kümtsü alo kepishi yekthi pepani, agha keshi pepani. Tighenguno kughono hipau nongu lo loghi ngela tsaktsale le pitsülo. Piti hi phe angele ye adono kushu hughenani keghono hipa dono ashikashimani püzü kuani inju kepshi aghi pumo. Kachela nongu lo ilo kithiu no. Ti inju kepshi aghi pile no nongu pele inju penke ite nongu lo kaha kike. Nekla hi kümla do pisi keu dono tile no ku inju mo kike. Tsala tile hi chime vikeu aghi keu lo inju kepshi aghi pinamo. Kachela nongu lo lo kithiu no sakhe phipüzü inju lo pi. Hipau kapsü no qo pithivani. Ipüzü hile akela sümo vekemu. Saje 10 lo saje 5 ka pesü WSP ke tsüngikeu lo. Ino pime aghi ma ni kuho pa cheghi nani. Ningu lakh 12 na khathune 25 pesü WSP ke lo saje 5 sütsülu. Ide ti. Ighina na khana lakh 5 na khathune 25 sükeu na ti hile akelo pulo mo veke. Ikemu apa lo kunga la go shikimthi. WSP ke sasü ningu. Apano shipa kivisi kütüna ghi ighi ani. Ike saje 10 lo saje 5 pe tsüngikeu lo ningu ye lakh 12 khathune 25 pe sütsülu ke apalo shikimthi ani. Kümtsü shikimthi. Alhou she. Ghono Ampeu Alhou shikimthi ani. Thanau ye, ghono akimchi shighi ningu ye, aitsügho kelo no, akighini dolu püzü kibeghi kohilo vekipu shinani, khiwala, ta khani kemu, tuta kibo sasü likhu lighu shipüsü, akimi, anipu atianli, momu ashuluku abolo, amqao lo ju shipu wo alo kivi shighi keu keno, te ampekithe, pini shiu lo kümsa ghi nasa keu ningu ye ino khe, aitsügho kelo ye ti akighini do. Atsa lono kitila, mkwa nge, kemu ningu ye, akighini do aitsügho lo huthuve püzü kibeghi, ta khani küpüghü kohilo vekipu shinani. Tighenguno, ino khe kighini gholo ningu ye, akibo, ikhi phekütsü kighini dolu venani. Ampeu Alhou no khashi, kiu toi ningu küxü kibo, tuchomjo süsü ghi tsükeno ti toi. Tokughi, Alhou akivi tipau ningu küxü lo atsüpenke, thanau ye, küpülümi kümtsü pelo alo kümsü shighi, tiphimni lüvü shighi pepuve, atianli qo akivi shi, aghili kutove tsüpüzü, khimu vezükevilo. Ipüzü akighini do süva ye atianli qo ye woluve kepu mu shinani, kemu akighini do ino khe aitsügho lono tsüni ye akibo lhokhu. Ni kukuho bocho dolo, timi khije hi angena. Kümtsü atiaqo lhokhu hektsü pesü ghipüzü ningu shikimthi keu Alhou tsüna. Ampekithe tipau lo ni sünkeu kümtsü pelo alo kümsü shighi akibo hektsü pesü ghena ti ino khe kighini dolo sütsüpeni. Eno kibeghi shilukemi ye, hi New Year küpüghü lo tishi kuho kibeghi lo kipu shinke pi, hi ataghi shi pesü pithivani. Akiniu shighi, eghono akikhe lono, 2022 mpe la niu pasü hukato shikimthi, akukuho lo, Ampeu Alhou no ningu kümgha tsüpüzü atuthu akhu pesü, achili shi tsüpüzü ningu ye hile hi chelo, tehekutolo, alo kivi shi Ampeu mlani kemu. Ningu gholo, kümtsü alhokuthu, kuho, kutbokulo ji gha ighi polo khan sha pinamu, Alhou tsala doghulo ki, timi kümtsü khü ghenguno kihi kütha do acheni keu. Nongu hile hi ajutho pesü, piye keghulo kina, khunoqo ningu gholo no kahava keno juluvelo, ike pana 14:05 khala, shighi akhü ningu gholo no kahave keu ani shiu. Kümtsü pelo, aküpülü vecho, panongu kümsü chile ghi, lakhi shi, hile hi ajutho vepuku sikela, tipaqo lo jupuku ghi akighini vecho ado hipau, po pinchani. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. And you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Kuthu lakhi ningu kümtsü ningu ala puthono. Athu kipshedo lakhi kithimiqo kümsü lughi alo shikimthena. Ningu aqo shighi. Khiu noqo kibolo thi hava akeno tipaqo ghengu ningu itheye inikhu akepu kaha akemu kha akemi akichiu itu ghenguno Alhou lau mchotsüghi Ampeu Alhou no pau kikime küpükini ningu khilaghi tsüke Alhou shikimtheghi ningu kümtsü aqo shi akighini shena sala kikini igholo amenshikepu shini kemu kuthu lakhi ningu iqeghai tukipshedo lakhi akipishiqho pesü ngokepu shini. Kümtsü akighini shini. Akhüpa akimthe, ajiküva jikipilhu. Shikimthe keu eno shekhe keu kije pesü, ogizü lakhi tsali mpeu. O kikime küpükini pesü nilawa tsüna. Akivi pesü, nikütsü khoshitse. Akhü pesü, nitsü. Atutu pesü, nitsü püzü. Ni pavi keu ghenguno kumo ekemo. Ni kukuhomi. Ningu papu, ningu paza, ningu kichiutu, ni tianli. Ampeu nono, ningu gholo no kutomo. Ikhi süsü, uvai kemo. O kikime ni khilaghi püzü. Khetne kine na mku kini tsala, mpe. Hi ashe khau tsala la. Ni pulono küxümi shiaghi lupe püzü, ni launo ikhi süve kemi kümsü chile loghi. Ashedo hipau Paul peke akiqheu lono oshikimthe. Noye kiu toye kimiye kini lhou, noye kiu toye kipu kini lhou kena. Ampeu, nino pishipo ithulono. Shikimthe kiu pesü otsane. O akhüpu Jisü kiu noqo küxüla. Odo ghuloki nono püghü thape pa kiu hu tove püzü. Nono saluve akena. Tipaqo küxü ghenguno nino kümsü chileghi. Oshikimthe ani. Ampeu tipaqo kibolo. Apu aza akchuai tiu akime anipu. Kiu noqo aküxü angena nino. Panongu nihezü kipiji. Panongu mloksa, panongu mloju, gholo sükükhaghi, olo ighani. O kikime küpükini pesü, qanimlo ighive kimi kibo, kümgha tsüna, panongu khakhatsü kupu tsa penke, oshikimthi, ola ola kuju shani. Ampeu Jisü, nilolo ikhiu musasü kukhoi khaven shamoe. Nilolo ikhiu pelono muthi have pen shamoe. Kemo, ayeghi küxü ghüzüla hipau no Ampeu Jisü, nono, püghü thave keu doghuloki, kiqilo no igheno wove achinkeu. Kiu noqo, ni kukuho bocho dolo, khetne kine no mku kini la, akhü, ashekha shive akeno nino pano kümsü lughi. Panongu kichiu itiu, eno pano bolomi, kütsü kime la kha kimi ghenguno, oshikimthe ani. O kikime küpükini pesü ningu kiu noqo akhü shighi nono khipe paghi tsükena. Tipaqo küxü ghenguno oshikimthe. O kikime küpükini ni ghenguno küpüku no shi atsüne taghi. Ampeu no. Alo kivi shighi ningu sasü. Khetne kine no mkuk thümpelo chelo tsüna. Ashaji kivi, akhü küshu eno kükümgha pesü ningu shi tsüpenke. Shikimthe kiu pesü otsüghi. Jisü ni khakulu jelo no khanjueni khwani. Amen. Kuchou ye süphilve penke, Ilitobuli Yeputho SSTA adope tsüani, eno kibeghi atsa piu pelo Alhou tsa pilve peni. Akiniu Corinthian mi 13 ajo 5 lono 9, nongu ye nongu küpülü mütüpe ani kemo keno juke pushi, nongu likhi nongu thoka, nongu likhi nongu chejulo, eno küghatha julo, nongu ye thoka peve aghini ke kumo aye, Jisü Khristo ye nongu lolo anipi kümsü mla keshia. Ino pülü keu no nongu no ithi ani ke, ningu ye tomo vekemiqo kumoi, nongu ye akumo shipe moni ke ghenguno, nino Alhou vilo inikhu ani, ningu ye peju keu lo tolve kepi piyeni ke ghenguno kumoi, ningu ye tomo vekemi huthu shi aghi pinamu, keu no achipiu keno tipau nongu pelo shipeni ye ke. Kughengu ningu ye kuchou shou kiumu shi mlai, ikemu tipau ghengu likhi shilu ke. Kughou no ningu no tomo chi momu nongu no mtotoi aghi aye, tino ningu lo kivi ke. Ikehu ningu no inikhu akeu ye nongu pelo kupukulu shilu peni ke. Mistubo shikimthi ani. Alhou tsa mütsümishei shi phisüvetsü keu lo itiji ashekhau ampe. Ajo khevina pikeu ashekhau shimpi benge kemu ti atsala hipau ye ti 2022 atsala hipau ashekhau shilu akeu lo ipulanaghi alo shepe shilu kipu do kipesü kümatsü ke Ampeu Alhou shikimthi ani. New senior pastor shikimthi ani, akhoto shi pastor Nivukhu eno pastor Nihuli shikimthi ani. Pamano shipe püzü hipau ye ampe hipau ye ono ashekhau shiva ke te ono ashekuho küxütsü ipula shilu pelo pipitsü keu vechono itiji ni küsajo lo ani Alhou tsa. Atsa to tsüpa ke toi oküpülü chejulo, oküpülü chejulo, momu examine your faith, eno Alhou tsa ithe phisüve ke toi. Akiniu Corinthian mi akedo 13 ajo 5 lono 9 lo tili jupküpüzü küsaje nishi ani, ithena ai pungu happy ke, kete ono kümtsü pulana ghi iqigha ishi püzü Alhou tsa chilana akile ulupeni tipau pesü nongu lo qhiniju ani. Ikemu atughu shi akiniu Corinthian mi akedo 13 ye Paul ye kushe atsa hipaqo pikea, oküpülü chejulo pi Corinthia kukuhumi vilo pikena tipau hu, atughu shi akedo 1 lono 4 tipau hu vethamla pa ye kukiqi lono hipau pikena tipau vethamla veni ke, kete ghono pano Paul no akiniu Corinthian mi akedo 13 lo pipa akeu tipau ye, pa ye Corinthia kukuhou ye ghuthu küthü xujua ke. Pa ye xuju sü ighikeu lo ye pa ye akuthu ighikela pa ye kugha küthami lakhi toi ighinani, like a judge. Pa ye judge lakhi toi kugha küthami toi ighinani thono pa ye kai iveju ighikeu tipau xuju moneni ke. Ke pa ye kushe ghuthu akuthu ighikela pa ye kugha küthami shisü ighinani ke ape akeu tipau ye. Timi lakhi kumo püzü timi küthü no thopimi shi püzü kutono itaghi phisü iqikela tipau vethamlani. Zakiniu akedo 19 ajo 15 lo pipa ke toi timi kini momu küthü no thopimi shi pa ye akhne akhne tomo chimo keu shagha pa ye tipau timi küthü no vejoi anithi tipau ithulu püzü thopimi shi püzü. Pa ye akhne shiva ke pe ono tishena kugha thabe che thono timi lakhi thopive te luchomo ke, kete ono timi küthü momu kini tipau thopi shive keu vechono pa ye itheu ye Corinthia kukuhou lo tipau ye pa ye kugha thabe ni cheni pi ighani püzü ku kugha thabe ni shiani pa ye ku khine shive püzü Paul ye panongu shou kugha thabe ni pe akeu tipau ye. Akhne atughu no akukuhou lo kije thakeu tipau ipeghi keu, kughumo keu, kidimo keu, kije keu division tipau ipeghi keu ghenguno pano tipau shou kugha thabe ni peni. Akiniu no xüpsa nithemo keu küxü xükeghono Paul no Corinthia kukuhou hipau ye akuthu tsa, akuthu pano xuju ighikela pa ye kugha thabe ni peni. Ikemu hili Corinthian kukuhou ye Paul muchokeu tipau ghola lono ake. Paul ye kuchou no Jisü tipau hu, Jisü küka vecheo no pa ye piani piamo kea, Jisü ye pa lolo ani kaha kea pi panongu ye Corinthian kukuhou ye proof khua ke. Kughengu aighi lo mikeqhela ye Paul ye ghono miqhimlei. Pa tsa pi ye miqhimlei keu, mupo ampi tulukela Paul ye si ithulu kela, pa ampi ithulu kela, pa ye miqhimle, pa ye phuitai mo keu tipau ishi hakeu, ike tighenguno Corinthian qo ye kuchou Paul ye Alhou Jisü küka tipau vecheo no akümla Alhou kümla shiani keu, Alhou ye pa pethani petha mo keno tipau proof kha ke. Ikemu Paul no pikeu toi, Jisü no aighi hipau lo pano akhokigheu shibüzü pa ye aighi hipau lo ngoi. Ikemu itheye pano atsala küthü pa ye cross la ye dave büzü pa ye akthini tsala la xü ithuve ketoi. Büzü itheye Alhou küka vecheo no pano aye pe aketoi, aküka tipau ithulu ketoi. Paul ghi atughi la ye pa ye miqhimle ishi ke, ikemu akuthu ighi kela pa ghi Jisü eno Alhou küka vecheo no kaha thabe nkeu tipau pe ani. Ashi ghola lono pe amo pano kaha thabe nkeu tipau ye, mükami hi büzü, macho ishi büzü pa ye, tili panongu kütsü nkeu, panongu kaha thabe nkeu no pe amo ye, ikemu Alhou eno aküpülü vecheo no tishi panongu kaha thabe nkeu tipau kiqi pe ani. Ke tipau ye akiniu Corinthian mi la juni shiani, ningu kümtsü Bible saghi kemqo ye laphe büzü akiniu Corinthian mi la juni shiani. Akiniu Corinthian mi akedo 13 la. Akedo 13 ajo 10 la. Ino nongu lono puto akelono hipau ye lakeu ye ino ighinkelo Ampeu no aküka ye itsükeu petha büzü machoi nongu petha mo nke. Aküka ye tsükeu hu ye kütsalave penye ke kumo büzü shekhe puku penye ke pihile pa keu. Pano machoi ti ashi ghola lono panongu kaha thabe nkeu vehula pe amo ke ikemu pa ye tipau shekhe puku nke ghenguno pa ye akuthu ighi kela tishi panongu shou shikithe tsükeu, shikumto tsükeu tipau pe ani. Büzü panongu ghenguno ye Paul ye ghenguno miqhimle kughengu Paul ye ghenguno akhokigheu kehu ikemu Paul no tiqhili la ye navo vikeu la kütsüva. Corinthia kukuhou ye eno Corinthia zhamlü, pano zhamlü tipau ye la ye Greek mi ache, Rome mi ache, Jewish mi ache ke. Ikemu Greek wu luha ye pano kükümsü tipau pachi tipau ache kehu. Ike Greek ghenguno ye humility tipau ye xüpüvi ye tipau momu virtue tipau ye panongu dictionary la panongu vocabulary la kha kecho. Panongu ghenguno humility tipau ye ghenguno timi no thegha keu, eno panongu atsa tipau petha keu ghi, atsani tipau hu, aighi la tiji tiji chekeu tipau creepers ghola lono thegha keu ka ningu no doormat pichekeu le, pai doormat ke timi kümtsü qodani da keu ke tipau pichekeu ghola lono. Panongu vocabulary la ye akhokigheu tipau ye kha ke, ikemu Paul no tiqhili early Christians qo no atsa tipau hu humility momu akhokigheu tipau ye küpülümi qo no atsa tipau kulphe pena. Pano tsala vocabulary tipau kha peni. Kichekpe nisümi ye thank you tipau ye, oshikimthi tipau ye, nisümi likhi nani büzü ashai kütami oshikimthi tipau kha pena ke diu toi. Ni tsapi ni luha ye, ni puasü no xüsü ighi keu tipau kiqi lono atsapi tipau qo ghi ike panongu ghenguno ye xüpüvi tipau humility tipau ye panongu ye virtue kumo büzü ite timi no thegha keu akho keu tipau pe ke namo. Maye timi no thegha keu tipau ghola lono pe ke ishi new context la ghi juana pa ye. Maghachoi pima pa ye, pa ye inamo ke, pa ye miqhimle ke, pa ye thamo ke pi tipau ningu tishi pipsa vecheni büzü. Tipau ye ni puasü lono ighi keu, kughengu ningu no American missionary qo no ighi kela ye ningu ye civilized, Nagami ye civilized, ighono refined timi lakhi pimo kemu ningu ye barbarian. Ningu ye barbarian büzü ighono timi, akhua ye kha keu uncivilized timi ke pi ningu panongu no kakula ye keu tipau kiqi lo, hili North East la momu, hili akeu Naga Hills la ye, hili aphi nipu büzü ighono barbaric timi qo ani ke pi aktsü luve keu qo ike diu toi, ni puasü no aghi kishi shikemi maye aktsü luve keu kehu, ishi ithekto la ye aktsü luve keu tipau ye warrior ye shamo kemu, ni tsapi ni luha ye tipau ye kitila tipau, ighono maghachoi, ni ye sükhabzü, ighono maghachoi, ighono raw ni language tipau ye ithekto la tipau hu, ni puasü no shisü ighi keu tipau hu, atsapi tipau ithekto la tipau khemla keu tipau aphi kecho. Ike diu toi ningu no public speaking, momu oratory speaking tipau qo la tsükela ye miqhini, ighono ishi, even he shi büzü pe, thamo inamo shiani tishi picheni kemu, Tiye kemu ningu no Bible lo Jisü no ighive tikhau ye, Jisü no shikakeu tipau virtue tipau ye, humility, akhokighi shinikeu tipau shikapani ke kemu, nipu asü no xü ighikeu, new culture tipau no ighikeu tipau ye, ni tsa pe ighono, mghacho ighono, atsa khala ye ningu ghi, nighi sükhabzü ighono, timi ghüzave keu tsa tipau ghi picheni kemu, hili pi akeu hipau ye, Paul ye pa ye even he shi pi ani kehu, panongu ghono ye, pa ye kom Jisü aküka ani kahai kela mta, pa ye namo shani, pa ye miqhemle ani pikeu kemu Paul no pikeu ye, ino akütsü ighi kela ye Jisü küka vecho no nongu shou kugha thabeneni. Ikemu nongu kugha thabeni shi akeu tipau ye mghacho nongu kugha thabeni keu no kumoi. Ikemu nongu shekhe pukuni ke ghono ighinani kepi, pano yesü Corinthian kukuhou lo ye keu tipau pilani püzü. Pungu lono chighi kutola jana pa ye Paul no Corinthian küpülümiqo vilo. Nongu likhi nongu küpülü chejulo, nongu ye kuchou küpülümi keu mokeno chejulo. Ningu no küpülümi kepi kümsa kelo no küpülümi luhaye momu küpülümi nanu tipau pepumo no aghili vike tighono no küpülü tipau chejulo pi Paul no Corinthian kukuhou vilo shikümtsü tsükeu tipau ithulu ani. Panongu no Paul küpülü cheju ai, ikemu pano likhi pano küpülü tipau chejumo keu tighono Paul no tipau kiqi lo peni. Nongu ye ni miqhemle pi ani kemu ikemu nongu ye no likhi no küpülü tipau cheju ani cheju amo kea pi Paul no tipau inju akeu. Paul ye miqhemle ke, pa ye Jisü küka, aghungu kimthe vecho no pa ye pethani pethamo keno tihi toi mucho puta keu tipau hu proof kha ke kemu Paul no pi akeu atughi shi. No likhi no küpülü tipau chejulo. Jisü ye nongu lolo ani kahai keno atughi shi no likhi nongu chejulo pi ani püzü. Tihi toi timi küxü laghi. Ni likhi ni küpülü chejumo püzü timi küxü timi küpülü tipau no chejuve püzü. Pa ye aghungu kahai ke, pa ye mtoto kumo, miqhemle kepi tipau chejuve cheni kemu. Atughi shi ni likhi ni küpülü keu qhemla nani keno tipau chejulo pi tipau Paul no pi ani ke. Kughengu Corinthian kukuhou qo no, Paul ye miqhemle kepi keu tighono atughi shi no küpülü tipau cheju paghilo. Paul no pi akeu no, ayeghi lo mkiqi lono cheju aye pa ye miqhemle kimi, kughengu pano aküka shi, mghacho shi tipau pi amo mthani pi. Ike tighono ayeghi lo mkiqi lono pa ju pa ye miqhemle shaghi lo ikemu, khum aküka kumto kahai, ikemu keu no achipi eno kuchou keno tipau pape agha ye tipau no lukumkha pi ke Paul no. Ayeghi lo kiqi lo pa ye miqhemle kimi tomo chimo kimi lakhi ikemu pano achipiu kümla shaghi lo vi, pano kuchou kümla shagha pa ye tipau no lukumkha kepi, pano miqhemle aghi pinamu, pano Corinthia küpülümiqo no mtoto agha ye tipau no pa lo kiqi pu kepi Paul no pi kecho. Pano shikumto keu tsa keu tipau ithulu ani. Ike Paul no Corinthia kukuhou lo piketoi o küpülü chejulo piketoi ningu ghi ningu küpülü, ni likhi ni küpülü tipau chejuni shiani itiji hili kuigha keu vechono. Corinthia kukuhou lo pano likhi panongu küpülü chejumo no Paul küpülü cheju aketoi Jisü küka palolo ani kahai keno tipau hu proof kha vi ketoi ike ningu ghi ashighola lono timi küpülü cheju aghinsa. Ningu okhlaki, ni küxü ni küpülü tipau cheju püzü, niye küpülümi keu, momu aküpülü küxü ye, achipi shi ani kepi kümsa kilono, küpülümi nanu aghimo no sakeu, tighono tipau cheju peni shiani. Ningu kümtsü no ithi aketoi, aküpülü keu keno ithi ani ningu kümtsü, ikemu Bible lo ye eno kuchou Bible lo pipa keu aküpülü ye keu keno tipau, okhlaki tipau itaghi ningu jukte nishani, Bible lo ideu nishani. Aküpülü pe apa tiye kümsü no ithi ani ke, ikemu Bible lo pe akeu ye ku pe ani keno tipau itaghi, ningu itaghi kümsü jukte tsü pe nishani. Aküpülü pe akeu hipau ye pukhu kibe mütsükhe Jisü shou pülükeu tipau pe ani ke. Pavecho no akhne kheküsü ithulu nani eno khakulumeghi ithulu nani ipi pulümo ye sakeu. Ishili nikjo khevena pano greetings huthu kela atsa tipau introduction pikeu hipau ye, kuchou hipau ye Christian creed ningu no apostle mi shikphe tipau pikeu tipau lono huthu pa ani ke. Jisü Kristo no nekhne ghono thivekeu, maye ningu no Jisü ji ye keu tipau ye kuchou Jisü ji ye amon be ikemu tipau kekhala no pano greetings tipau huthu keu tipau ye küpülümi shukphe ke. Kai phivekeu tipau likhi kumo vüzü aküpülü tipau ye Jisü no ikhine ghonguno thive paye aktsün tsala no xü ithuve, vüzü paye kungugha lo ikuve, eno paye akiniu ighini aphi. Tipau no ni küpülü shukphe thuno, tinguna lau ye khabüzü Jisü lau mütsümshe pükübe anikeu tipau pe ani ke. Ikemu aküpülü vecho no khakulu ithulu nani, tiye Bible lo pipa mütsümshe ikemu aküpülü ve tipau likhi no kumo, kuwangu aküpülü hipau ye just a channel. Ningu no TV channel kutomo acheke toi, tighi paghi source lakhi thono ina pülüve keu no niye te khakulu ighinikeu tipau doli likhi kumo kemu tipau aküpülü khakulu ighinikeu tipau ita many ways kutomo ani ke kuwangu. Kaku kemu lakhi no pikeu no khakulu ina pülükeu vecho no khakulu tipau ithuluveni tipau doli likhi kümsüve no paye timi küxü kha pikeu, ni iküpülü vecho no niye khakulu ighili pe kepi, itaghi tipau akheküza kükümsü tipau. Aküpülü kheküza shive nani kepi, tighono küpülümi lakhi ye tipau ni pülüva ke tighono ni khakulu ighiva tipau doli likhi piu no paye itaghi. Itaghi ashi kheküza tipau no, ni ivecho no, ina pülükeu vecho no ni khakulu ighiva kepi nani kepi, kaku kemu lakhi no pike ke tighono. Aküpülü ye ajeli bidi ani, ishi no piva ke, aküpülü vehu ye kümtsü no aküpülü ye ku kea pe ani ke tipau kümtsü ithi ani kemu Bible lo, o theologian qo no New Christian Doctrine lo ku ani no tipau itaghi thebe ithi püzü ekhau pe nishani. Atughu no aküpülü tipau ye intellectual or historical faith. Intellectual or historical faith pa keu toi akighithi vecho no, apu aza vecho no, apu asü küpülü vecho no, Kristo ye ku keno tipau ithi püzü ningu ye küpülümi shi akeu aküpülü tipau akeu. Maye historical fact tipau, Jisü ye Nazareth lono, maye Bethlehem punu eno paye aighi hipau lo ighi ke tipau pülükeu tipau historical fact püzü intellectual iu reasoning hipau no ikhoi kükümsü no ye Jisü punu ke maye nipu asü no pülüsü ighi ke kichek pe ni Nagami no 150 years Christianity shivekeu ningu no tipau pülü akeu tipau nipu asü no pülü ke ghenguno tipau ni shighi Christian ke shaghi paye. Tipau doli likhi no ningu ye khakulu ighini chomoi. Intellectual or historical faith tighi alo ikemu hipau no khakulu meghi ighini chomo. James akedo 2 ajo 19 lono 20 tola tipau ye pani püsükeu shimoni akiniu no akümza pu kümla. Akchikhe pu kümla momu akümza pu miracles tipau lo pülükeu tighi aküpülü. Ike tipau Matthew atsa kiviu akedo 8 ajo 10 lono 13 lo phela no paye Rome mi kijeu no pa qeu shipivi peni keghono Jisü lau ighi keu tipau hu khisa lono ighi ani ke ke tighono. Akümza pu akchikhe pu kümla tipau pülükeu tighi aküpülü lo ikemu hipau vecho no khakulu ghi ighi luvi maye ighi mlavi kemu tiye assurance kha tili ye. Aküthüu no temporary faith. Hiye ado khonye momu ado khami ghenguno pülükeu. He ado kusho ghono kümsü no mo püzü shiluksa, aveksa, kuku ighi lo, alu kivi lo, alo kümsü no mo keu tipau kumo kemu tipau ye temporary faith. Only for few reason, kuala instances ghono no ye tipau pülükeu tipau ado khonye ghono ke tipau ye Luke atsa kiviu akedo 8 ajo 13 lo. Hiye intellectual faith ani kemu. Hiye apu aza pukhu ke ghono kumo, apu aza ghono kumo, apu asü ghono kumo, khuala küpülümi ghono kumo, kemu lütsü nono michel vepüzü iye nono tipau vethal püzü nono puju shijukeu vecho no tiye kuchou niye Jisü pülü ani ke pi akeu püzü abdiu no saving faith. Saving faith hipau ye küpülümi kümtsü ghono akhoto shiani püzü hipau ye khakulu ithulu neni pütsa pi pülükeu tipau ye. Ino Jisü pülükeu vecho no niye khakulu meghe lanke pulkeu tipau. Ike tipau ye küpülümi kümtsü no akhoto. Historical intellectual faith ye akhoto pe amo kemu tiye khakulu meghe nchamo. Akümza ba akchekbo a Jisü no shikipi sa tsike küsükini maye accident sho tsike tipau dolkhi no khakulu vehukumo. Temporary faith kila nono akchekhipa kümza ba kumlo pinamu kitla nono michel keu pujushu keu tipau dono khakulu ghi keu kumo kemu saving faith tipau Jisü vecheo no ni khakulu ithulu nani ke pe akeu tipau küpülümi kümtsü ghono akhoto ko ngu John atsa kiviu akedo pungu ajo muku bidi la shipani. John atsa kiviu akedo pungu ajo muku bidi eno muku pungu la. Kuchou ino nongu vilo pini. Khunono isa chulupüzü ipu akeu puluni keno lhokta küxü ani, pasho kagha thabe monani, ikemu pa ye akithi hechesü aküxü lo uluvai. Muku bidi kuto, kuchou ino nongu vilo pini, khunono isa chulupüzü ipu keu puluni keno lhokta küxü ani, pasho kagha thabe monani, ikemu pa ye akithi hechesü aküxü uluvai pi hile pa. Khunono Jisü puluni keno khakulu meghi nani. Akighithi aküpülü hipau ye, akighithi eno kuchou no positive shighi atsa kivi ikhilu eno Jisü ikhilu keu shi aghineni kami ghenguno ye, hili kuigha kemi. Khami ye nono chilukeu, philukeu, tipau no opulo shilughi, tipau no omlo pulughi, tipau no oküpülü, tipau thebelukeu, tipau aghilvi. Khami ghenguno lüthü no puju shuju püzü, oküxü la puju shuju no iye Jisü ye Alhou ye kuchou kepi, pa ye ni khakulu kepi tipau ithukeu tipau aghilvi. Hili timi kümtsü angemu timi kümtsü ajeli ajeli no aküpülü küxü xaghineni ke. Ni küpülü chejuni keu ye Jisü ningu lolo ani kaha keno tipau cheju masai. Ni küpülü tipau chejuni keu ye ilolo Jisü ani kaha keno tipau no evaluate shini aphi ye. Charles Spurgeon aküksü no piketoi, Jisü ningu gholo ningu lolo ani pi ke tipau, Jisü ilolo ani ipi akeu tipau kiqi ye ku panke api pano pikeu ye, Jisü pulu ani niye, Jisü kimi ani, Jisü pukhubi ani, Jisü sasü kuposhu ani, Jisü no ni küxü lo tsala kipe chukuputoi xaghi masai, ni phimpi ye palace momu achineki lakhi toi shipüzü Jisü no tili xa keu a lakhi shi masa peni. Ningu lolo Jisü akeu tipau no, ni küpülü tipau hu, tipau no, new result kivi, ningu no mathematics la 2 plus 2 mo ye algebra la no x plus y ishi qo algebra la, momu ningu no geometry qo, trigonometry qo jukela, tili, ankho proof shighi ashekala result ipeghi ketoi. Ni küpülü tipau result tipau ye, Jisü no ningu lolo ani kaha keno tili no result pi ani aphi ke. Ni küpülümi ke pangimu ka chila no pentsünu iu result ye khum solution khum proof kha ke. Ni küxü la tipau aghilvi ke ke tongono Charles Spurgeon no pi akeu ye, ni Jisü pulu ani, ni Jisü kimi ani, ani Jisü no sasü kuposhu ani, ni alokuthu iki ipimpi hipau ye palace lakhi toi, ashineki lakhi toi, Jisü no ipi lo püzü tili ngo akeu a lakhi ke pi pikeu lakhi shi masa peni. Aighi xüghili la world history la Jisü mtha keu ye kahai. Khunomu Jisü mtha keu ye kahai. Itaghi hili küpülümi shaghi lo, Christian shaghi lo, Christian kumaghi lo kemu Jisü mtha keu ye khunomu kahai ke. Kümtsü no ithenge, Jesus Christ ye khu keno ithenge. Kichekpe ningu no calendar, aye khalo calendar ampe kihu keu ye Jisü punu keu tsala, Jisü no thive keu tsala tipau ningu no pethani. Ningu no before Christ pethani, ningu no Anno Domini, after Christ tipau peni. Ikemu itheye common era pethawani pe akchiu no tipau kila secularized Christian tipau concept qhepe monge ono the common era pethani. Ikemu tiye kiha keu tipau ye Jisü no punu keu mpe lana, Jisü no thive keu mpe, I mean, after Christ le, Jisü no punu mphi lana, o Jisü no punu ve thikhau tipau lana kihani. Iki khunomu Jisü mtha keu kaha. Maye Indian history la phena paye akiniu 16th century la Akbar akükau no pano Goa lono Catholic priest debate la bell hai ke toi hawa ado tomphi ikemu. Hili 16th century la akükau no Goa lono hi Akbar akükau no Catholic priest lakhi kusau no Christian chini tipau achine kutau sasü debate shipeke, kighepeke. Ike pano Akbar na pano din ila pikeu achine kithe tipau huthupe. Bzü tipau Hindu, Christian, Muslim, chine ku angin tipau kümtsü kakhave bzü thili pano huthupe keu tipau ani bzü nete ithumpe kemu kakula pikeu la Fatehpur Sikri la gate lakhi, mosque lakhi ani peni bzü mosque lakhi tipau la Jisü na pikeu, Bible la kaha kikemu pana pikeu na pana yepa keu Fatehpur Sikri la mosque la Jisü na pike pi yepani. Jisü na pike aighi hipau la, aighi hipau ye kupu lakhi toi tipau khatha sulo ikemu thile no aki shuku kelo pi hile pancho. Peace upon Jesus, he said, the world is a bridge, pass over it, but build not your dwelling there. Ike Akbar 16th century kuto laighi, Akbar ye Jisü ye khu kela ni ithiva bzü mosque la Jisü na pikeu ghili tipau yepani peni. Bzü aktsü no ningu kümtsü na Delhi lo kela ye ningu kümtsü na Lotus Temple khuju cheni kemu Lotus Temple tipau ye achine Bahaism mu achine lakhi. Ike Islam chini lano huthupe bzü Mirza Hussain Ali Bahawali na hipau Bahawala na huthupe keu ke. Ike pano pikeu na pana kaku ye lakhi ye ke. Bzü pana kaku ye pa keu tipau la Khristo je kipu pan pavecho na shitsike pi tipau Mirza Hussain na pana achini tipau huthupe keu. Bzü kuto ye pana thive tikhau. Pa khopemqo na Baha'u'llah ye pa ye Alhou ke. Ena pana pu Abbas Effendi na Alhou nu ke ishi. Kichilio kuksü tipau qo ipeghive ke. Ike mtha keu kumo kümtsü na Jisü khu kela ithani. Lotus Temple la tipau Bahaism tipau ye Christian faith tipau intermingling na tipau ye Christian concept la ye syncretism picheni. Bzü abdiu na ningu Sarvepalli Radhakrishnan, Doctor S Radhakrishnan, pa ye Hindu philosopher and Indian mu president, 1962 lana 67 kutola shikeu, pana pikeu na Jisü ye Jewish mi chine la tomo chimo keu, mthemo keu tipau kümtsü pana shikthe tsübzü, pana achipiu laghi la saghi ke. Ibzü Jisü na Hindu toi Hindu lau punu kha pa ye pana Hindu shibzü punu pa ye Hindu la achine tomo chimo keu, achipi shimo keu tipau kümtsü pana kilive sünche ke pike bzü pa ye Jisü ye he is a true reformer. Pana pikeu na kikimiye kuhu tipau hu küsüpe akeu tipau ye, tipau aghi kha kha no kütami ghungu no kümsüju ena tiye Jisü na cross la thive keu tipau na kichekpe kivi lakhi kepi president, Indian khaghi ex-president tipau na pau kakula ye pa keu. Pa ye scholar lakhi, pa ye philosopher lakhi bzü, pa ghi Jisü historical Jesus ye pa ghi pulangecho. Pa ghi punu aighi pulaighi bzü pa ye reformer. Jewish chine la ku achipi shimo keni tipau kümtsü pana shikthe tsüke pi akeu. Tiye pa ghi exception tighi pa ghi historical Jesus ye khu kena tiye pa exception. Kucho ikemu ningu küpülümi ghungu na ye hipau aye khala sakphem kümtsü na ithani Jisü ye khu kela ikemu kucho Bible la Jisü khu kena tipau pulani pulamu keni ni. Ni küpülü hipau Jisü kucho tipau ithini tipau ye pa ye timi ghi ena Alhou ghi. Ena Alhou anu ena aghungu kimthe pulaghi masa ni küpülü hipau ye. Ka atsa la likhi kumo bzü pulaghi masa. Bzü achine kütami ghi Jisü, historical Jisü ye, aighi hipau la punu ena pa ye prophet ke, pa ye teacher ke, pa ye reformer ke pi, pikemi kutomo ani kemu, ningu ye kemu pa ye Alhou, ningu ye Christian doctrine ye, niye reformer pichemo, ningu ye pa ye prophet ke tungkupu pichemo. Maye pa ye shikami na ikemu pa ye Messiah, khakulu tipau tsünikeu, ighikeu tipau ningu na pulucheni, ningu Christian doctrine na puluchekeu tipau ye kete ono. Khakulu meghi tipau Jisü vechono ighilneni inke pi pilkibo ikemu kümtsü na individual ningu personal faith pututa ina ku kümsani, ina ku pulani, ina keu aploshi Bible la ku iploshi philangina tipau dolkhi bzü ina alomo vekeu, ina azü vekeu tipau ye qhiveni. Shuluksa dolo ye Alhou kaha piju, alo kivi dolo ye Alhou ye keu dolo ani kena kümsüna vekeu pachini küpülü hipau ye. Ke apostle mi akedo 14 ajo 21 lana 22 la pisini shani ni. Apostle mi akedo 14 ajo 21 lana 22. Paul ngo Barnaba pamano Derbe aphughi lo atsa kiu pesü ashishu, eno kutomo no küpülümi shilve tithiu pamaye khachile sasü Lustra, Ikonia eno Pisidia ghakhu lo Antioch lo idiove. Eno hipaqo akümtsü lo küpülümiqo mlo shikumtutsü eno aküpülü laghi lo veju alpenke panongu haktheghi pi. Shiluksa kutomo vechono ningu ye Alhou ye kipela ilo masai pi hilipi. Shiluksa kutomo vechono ningu ye kungu ye kipela ilo masa penkecho. Kitono shiluksa keghono Alhou kha pivecheni. Alhou kono keghono Jisü ye khilangila, Alhou ye khilangila, kümsüna vekeu kumo ikemu. Tipau ni küpülü shikumtoni keu ye, ningu shiluksa veksa jeli tipau shokeu vechono ningu ye Alhou ye kipela ilo nikeu tipau ani kini ye keka. Kaku kiyemi lakhi no ye pa ketoi, aküpülü küxü thoningu keghono participate shi masa peni. Küpülümi no khili kuho kumqo angeni thili kutpolo pena. Ikemu ishi mla seghi kela kutomo no aji kupachi. Niye ateni küsa ghenguno, niye service hangiono, niye kaku phimasa keghenguno, niye exam sangiono aje kupachi kemu, ni küpülü tipau hu faith formation ghenguno ye atughishi akila achebola khusüpe ngoye buzü ni aküpülü mtoto ani pichemo kemu, timi ghola participate shighi, timi ghola kuho akimi ghola kutpolo peni. Akiniu no aküküsümi Alhou qemi eno ni panongu no ni küpülü tipau guide shighi masa ke. Khije no aküpülü küxü lo avezü ala izüve kela Alhou qemi lau ighi cheni kea, senior pastor ghola icheni kea, momu ningu Alhou qemi ghola, ni küpülü küxü lo ala izüvai. Ni ghono imeva ke, ni ivezüva ke, ni küpülü küxü mekhimla va ke, no ni guide shitsümo kesha, ni shikumto tsümo kesha, pikemi hili küpülümi khije no ighi cheni kea. Aküsü no training ave pu shiani. Ni kümsü ithani, Bible lo kümsü ani ke tipau vehu kumo aküpülü küxü. Aküpülü küxü laghi intellectually, rationally ningu ye train shi masa ani buzü tipau ye seminar vechono buzü kutomo ye seminar tipau ye akhoto kumo kashi kümsü cheni kemu seminar ave pu shiani, camping ave pu shiani. Example, kichekpe ningu Kingdom Seeker hitokeu lono kutomo ithi kipu camping tipau hu vechono ma Kingdom Seeker vechono seminar qo tsakeu tipau ithulu ani. Kuposhu kütsü kime küpülümi ghola aghi masa keu effort ave pu shiani. Ningu ghi Alhou qemi nongu no akeni shineni kemu olkhi noni tishi ngoye buzü kania shimla va ke tipau dolkhi kumo aküpülü küxü lo faith formation laghi pütü tau effort ave pu shiani. Buzü Bible pheghi masa neni, Christian literature qo pheghi masa neni, Bible study akhoto, buzü Alhou kishele tipau hu vechono ni küpülü tipau shikumto aghi masa neni. Kemu kutomo no aje kupache, ishili pekete, ni mighani, ni ado kahai, ateni küsa ke, kaku phimasa ke, tipau qo pachive kela ye, ningu spiritual faith formation ye te failure ke, ke tono. Jisü no ningu lolo kahai ye, eno pa kikimiye küka kahai ye, aküpülü ye akithi ke. Eno ningu ye katha benani ashekha tsala ye, khunana aküpülü küxü tipau cheghi phemo, Jisü pulumoni keno ashekha tsala pano akiniu ighi kela ningu sho katha benani pani, ke tipau ye John atsa kiviu akedo 5. John atsa kiviu akedo 5 ajo 18 lono lobdik tolo, nongu no pa tsa nongu lolo khemoi, kughengu pano mi lakhi ku pu keno tipau nongu no pulumoi. Nongu no kuchou yesü phukde küda jucheni, kughengu nongu no tipaqo lono lokta küxü phunani kepi kümsü cheni, eno tipaqo no thopi shi ani, ikighi nongu ye aküxüpu alunike ilau ighini shi chomoi. Te Jisü peni. Ningu ye hipau panongu chiniqo Pharisee-miqo ye panongu Torah tipau phukde jubuzü puqo jani kemu Jisü panongu lola khakulu zünkeu ighiva kemu tipaqo jumobuzü panongu Torah, panongu scripture, panongu yezaliki tukde buzü phe thangela ye kuchou Jisü khakulu ighinkeu tipau ye ikhilmove keu tighono ashekha tsala panongu sho katha peni pakeu, ningu ghi tipau katha pekeu shiven sake. Ni küpülümi ke, ni Bible Genesis lono Revelation kuto phiva ke pengemu, kuchou Jisü olola sasü mobzü. O faith tipau formation khabzü, olkhe o chepola khata pese bzü ni küpülümi ke pegha pa ye, ni küxüla tipau ye, ningu ye failure lakhi, ningu ye Christian kumova ke. Hu president pa ke toi, Doctor Radhakrishnan toi, pa ghi Jisü khu kela ithani. Bahaism religion, maye Raja Ram Mohan Roy, Panongu Brahmo Samaj, Arya Samaj tipau kümtsü Christian jisü kugena tipau kümtsü itipüzü tipau qo hu tupa ingela ye. Ikemu ningu ye Brahmo Samaj qo kumoi. Raja Ram Mohan Roy kumo, ningu ye Doctor Raja Krishnan küpülü kumo, ikemu ningu ye kuchou küpülü pa vecho no, panongu ghi jisü khu historical fact tipau ye pulani kemu, jisü vecho no khakulu ithulu nani, ni khine tipau khivesü nani ke tipau pulmo ke kutola, ningu ye küpülü kumo ke, ningu ye Christian shimpi ke ke tono. Aküpülü hipau cheju püzü, ampe hipau ye o küpülü keu khemla keno tipau cheju ghi atsala hipau hu ashemo ke kutola kümsü peni shiani. O küpülü keu khemla keno keu vethalu keno o küpülü tipau miqhemle aghi pa ye tipau shikthel velo, rectify shil velo. Püzü tipau shikthe püzü ni küpülü mütsümshe sheno ampe kithela nesin thono avhezü ghi ni küpülü mio küpülü ngo jisü khapi khapi tipau qo avhezü ghi ampe kithe 2022 la ilo moni ikemu new Christian doctrine, new Bible la ku pangina tipau mütsümshe shipüzü vethalu ghi alo kütsü shighi 2023 sasü nolo pi koi ghive kimi kümtsü lau shikümtol ve ani kümtsü shikimthi. Tapiu, eno kutuono Alhou tsa chilve kimi kümtsü shikimthi ani. Itiji aküpüghü la aje süsükede, ajeli kütüta lono agho kulushi alo kepushi aküpüghü khilvesü kimi kümtsü shikimthi, apu Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni, ni küpüghü ashekha shiva. Ashekha kighini, Inoli Jetoli Ihokhu akighini mqo, akighini shivetsü peni. Kümtsa amla lakhi aküpülü lakhi shini, eno ina shokshu shini. Alhou akiqheu, akughushu jakipi kükau, sükümsa gihu shikimthi pesü ozüle ghani. Timi lo thüküxü, aqaho küxü kümtsü o kikime kichiqhola khetsana. Ampeu küpükini küpükuno shi ningu sahoghi tsükeghenguno shikimthe. Itiji asüdo hipau lo Ampeu Jisü, o timi khije hipesü oju küvü shipeni ke alaghi kütüta lono aküpüghü la süpüzü oja pipi vetsa keno kümtsü kümgha tsüpeniu. Akümla südo hipau lo likhi kumo kemu ni küxü küpüzü lo ozüla akivi eno kuchou küxü xünikeu lo kutokughoi kithelu pekepu ghunano kümgha kithetsü penikeu qhinjani. O qheliu Grace vecheo no Alhou tsa küpükuno shi ashe shivetsü keu lo. Ni mulo kila no tipau kile jughi, ni ghusha ghila no tipau kithe jughi, ni küpülü pasü tipau chaju lo apekepu shi chikulumu kümtsü kümgha tsü penikeu olau lo jani. Ampeu Alhou o shikimthe. Atsütsü lo ayepu kihi kha kümla keu kümtsü aje lakhi khiku pesü khive pa keu lhono. Hile ochine kile ighi kemi timi kümtsü jukimche tsüpüzü. Tsütsüghu pasa pagha. Ami küqü jeli no ningu phokucha namu. Nono ningu jukimche pe khitsa no nisa phutsüpüzü atsala eno ampe pa shaholu pekeghenguno shikimthe va. Opulo shagha ye Ampeu itaghi nono ningu jukto kithetsü. Ningu sakümtsü kithetsü, eno ningu pelo no thoghi tsala la, alo kivishi, atsala kithe ampe kithe ithulu no o shikimthe lu penike, o küpükini pesü ningu kümgha tsülo, o ampe o shikimthe. Ampe hipau ningu süsho tsükeghenguno shikimthe va. Ampeu ningu kibo, ningu tanu kümtsü he kütsüpe kümqo püzü. Ashuka lakhi lo ilolu ke toi, o kikimiye kichiqholo iloghi lunikeu ghono kosho kütsana. Ikemu Ampeu Jisü, o küpkhü, o lau ni küpülü kulo ghi ani. O kikimiye no timi kümtsü jukto achekeu timi qo pelo tibo jukto lupe. Kichimi timi kümtsü Ampeu Jisü o kikimiye lono puto süvemo kepu shi, o küpü khikeu peso tsüpenikeu qhinjani. Akuko hipau lo kichimi asa püzü, Alhou qemi alayemi khije ha anikeno kümtsü xüpüshü tsükeu shikimthe. Panongu küpülü kighinimi kucho tipau hu ningu ye taghi tipau veu pe shaphi, ta khalimi ye tipau veu pe shaphi ke. Tighenguno Ampeu no kimiye no kichimi kümtsü küxü süsho kithetsü. Eno panongu kichiqho lono, ashi küxü aghungu küxü kümtsü kümgha keu shilu penike. Ni kighini hipau pesü kichimi küxü kümtsü pükha kithetsü penike. Tiqheli milhothemi kümtsü Ampeu kikimiye kichiqho lo khetsü penike o khinjani. Ashuka lakhi lo ilo aloki vishi kuhailo liketoi. Ningu kümtsü thoghi tsala lo aloki vishi atsala kithe khe keu lo Ampeu no putho tsala lo ningu kümtsü kheu shitsüni ma, eno ningu pelo, nono kümgha tsü keu tsala atsala kithe, ampe kithe ithulu no shikimthe otsülu penike, Ampeu o kikimiye qholo ningu kümtsü khitsüni ma pe o khinjani. Ningu küpüghü kimchi paqo kümtsü asheholu keu ghenguno shikimthe, ninguno achine kea kümla ki hipau lo, kuho kümqo no oje shelu leketoi. Ampeu ni küxü lo kümgha keu shilono, ni küpülü kuko kithe lono kümgha keu shilu penike, o ngo kimthe no ningu kümtsü sakcheu shitsü penike, Jisü jala no ikhwani. Amen. Tighuno alaküthau küha, kimiye kükümgha no süghi, itoki khaluni ke ighi, Jisü kikimiye ighono kümzapu, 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 o Jisü kikimiye ighono kümzapu, kümzapu ighi.